بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Таханлера вай хьехари, дарси, урок, цӀе: في حكم قيام رمضان. Мархий баттахь ламаш дар, хӀинца вай деш долу терахьаш дац, уьш даран хьукам хӀун ду? لقد شرع الله لعباده العبادات ونوعها لهم ليأخذوا من كل نوع منها بنصيب. Сийлахь волуш волчу АллахӀо шен лайшна Ӏибадаташ тӀедехкина, уьш бес-бесара дина АллахӀо. ولئلا يملوا من النوع الواحد. Цхьа Ӏибадат бен адамна тӀедиллина дацахьара, цунна и кӀордор дара, и кӀорда ца дайта, бес-бесара дина АллахӀо Ӏибадаташ. فيترك العمل, тӀаккха цара мало еш я кӀорда а дина и Ӏамал Ӏадда а юьтур йолуш, и хӀума ца хилийта Дала, сийлахь волуш волчу АллахӀо бес-бесара йина Ӏамалш. وجعل منها فرائض, фарз Ӏамал йина АллахӀо, لا يجوز النقص فيها ولا الإخلال. И Дала фарз йина йолуш йолу Ӏамал эшо йиш йолуш яц, я цу тӀехь ледарло ян йиш йолуш дац. ومنها نوافل يحصل بها زيادة التقرب إلى الله والإكمال. Иштта АллахӀо фарз йоцуш суннат Ӏамал йина. Муьлхха Дала фарз йина йолуш йолу Ӏамал юй, арканашах. Цаьрций цхьаьна кара ю хьуна, царах тера йолуш суннат Ӏамал. Масалан, Дала фарз дина долуш долу ламаз. Дала, АллахӀо, сийлахь волуш волчу АллахӀо вайна пхиъ фарз дина ламаз тӀедиллина, хӀора ламаз 10 яьлла йина санна, 10 яьлла йолуш санна мелий болуш. То есть ахь пхи ламаз до, делахь 50 ламаз дина санна яьлла язйо хьуна, хӀора ламазан 10 мел язъеш. Оцу фарз ламазций цхьаьна Дала суннат Ӏамал йина, суннат ламаш дина, масалан, раватиб ламаш. И раватиб ламаш мел ду, муха ду, хӀинца хӀокху дарс юкъахь Дала мукъ лахь хьахор ду вай. Иштта фарз марханаш, цу фарз марханашций цхьаьна суннат марханаш ду. Понедельник, четверг, масалан, хиджри календарца 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа айямул бийд олу царах. Ӏарафат де, Ӏашура де, иштта марханаш билгалдаьхна вайна. Иштта фарз долуш долу закат дуй, шарахь цӀа дала дезаш долу. Оцу кеппара цунах тера сагӀа ду, еза Ӏамалах лоруш. Хьаьж дина Дала фарз, иштта Ӏумрат ду, фарз дацахь деза. То есть хӀора фарз Ӏамалций цунах тера а йолуш суннат Ӏамал йина АллахӀо. Ӏелимнаха хӀун боху? И фарз я вай еш йолу Ӏамала, цуьнца цунах тера йолуш йолу суннат Ӏамало и фарз Ӏамал хьан эшнехь хьалюзур ю боху. Масалан, кханалечу къематдийнахь АллахӀо махьшар майдане хьавалийна волуш волу бусалба стаге уггар хьалха хоттур дерг ламаз ду боху. Шен маликаш и стаг хьавалийча, хӀокху шен лай ламазша нийса дуй хьажа аьлла хоттур ду боху. Цу ламазша хьажа хоьттича, цу маликашна цунна тептар тӀехь карор ду: «Я АллахӀ, хӀокху дийнахь хӀара ламаз шен хенна дина вац хӀара. ХӀара ламаз дина а вац хӀара». Амма меттахь дӀатеттина цо бакъо йоцуш, и ламаз, и фарз ламаш дуьззина карор дац цунна кханалечу къематдийнахь. Мила ву вайх стопроцентно ша долу ламаз шен-шен хенна деш, цкъа а диц ца луш, тӀаьхьа а ца вуьйш, наб кхетта а ца вуьйш, цхьа бахьана хилла диса а ца дуьйш, шен дахарехь цкъа мукъана а ца вуьйш мила ву? Цхьа а вац. Ша долу адам ду. Цундела вай иштта дуй хууш, АллахӀо вайн суннат Ӏамал билгалъяьккхина. ТӀаккха эр ду боху АллахӀо, суннат ламаш дуй хьажал цунна, суннат Ӏамал юй хьажал цунна, цунах тера йолуш ламаз. Хьаьжча, раватиб ламаш дина карор ву иза. Я АллахӀ, хӀокху хьанехе раватиб ламаш ду дина, цу фарз ламашций. Оцу раватибшций и фарз эшам хьалабуза эр ду боху. Цаьрций хьалабузур бу. Я АллахӀ, и цунна раватиб ламашций хьаьжчий дисна цунна ламаш. ТӀаккха хьал ца дузу. Духьа ламаш дуй хьажал цунна, духьа ламаш ду цунна. Духьа ламашций хьал дузу. Витр дуй хьажал цунна, витр ду цунна. ТахӀаджуд дуй хьажал цунна, къиямул-лайл дуй хьажал цунна. Шина фарз ламаз юкъахь, молла кхайкхина къамат дан юкъахь суннат дуй, цу хьал ахь мел дина долуш долу суннаташ, ша дерриш а оцу хьан фарзаш хьал дузарна тӀедогӀуьйтуш ду-кх. ХӀа? ХӀинца хьал дуьзу кхунна фарзаш. ХӀинца, я АллахӀ, ахь шена тӀедиллина долу фарз Ӏамал юьзу кхунна ламаз. Хьажал цунна закат муха ду. Луш варий и закат? Вара. Делахь цхьана шарахь делира, вукху шарахь ца делира. СагӀанаш дуй цо делла, цуьнан сагӀанашций хьал дузу. Марханаш, фарз мархий бутт, кхобу заман чохь юкъахь денош дисна, дисна. Суннат марханаш кхобуш варий хьажал иза. Вара, я АллахӀ. Понедельник, четверг кхабар цо. 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа де кхабар цо, айямул бийд олуш долу хиджри календарь юкъара кхо де кхобуш вара хӀара. Ӏарафат де кхобуш вара хӀара. Ӏашура кхобар кхо, и дерриг а хьан и суннат марханаш хьа а деана, и хьан фарз долуш долу марханаш заполнить дан дезаш меттехь хьал дузур ду цара. Делан къинхетам ма бу иза. Делан къинхетам бу иза. АллахӀана шен лайно уггар чӀогӀа цо йича хазахетачул Ӏамала иза цо ша фарзин тӀейиллиниг ю цунна боху хьадисехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай АллахӀан Ӏибадат дарехь, АллахӀан вайгара уггар чӀогӀа гӀолехь, дикий, езий хетачул, езаш йолу Ӏамал иза оцу АллахӀо вайна фарзин Ӏамал ю. И хьан хьал юьзинчул тӀаьхьа бен яц терго хьан суннат Ӏамалца. То есть, хьо фарз Ӏамал гӀело еш, мух-мухо деш, хьан суннат тӀехь къахьегаро пайда бац, хӀунда аьлча АллахӀо хьоьгара уггар хьалха лууш дерг хьан фарз кхочушдар ду. Цул тӀаьхьа суннат Ӏамалехь хьо сов мел волу, АллахӀан герга хуьлуш ву хьо. ТӀаккха цхьана дийнахь АллахӀан везалуш ву хьо, фарзаш дуза а дуьзна, суннат Ӏамалехь хьо гуттар а сов валарехь, къахьегарехь, гена ваьлча АллахӀан хьо везалуш ву, тӀаккха хуьлуш ву хьо Делан вели, тӀаккха хуьлуш ву хьо Дала шен гергара лоцучарах, Дала доӀан жоп лучарах тӀаккха хуьлуш ву хьо. «Ва ла ин саалани ла уӀтияннаху», аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀо боху аьлла. Оцу хьола тӀе ваьлла волуш волу шен лайно шега дегӀахь цунна жоп ца луш Ӏийр ма вац. «Ва ла ин истаӀазани ла уӀизаннаху», шега цхьана хӀуманах ларве аьлла цо доӀа дахь, и лар ца веш Ӏийр ма вац. То есть, доӀан жоп луш долу уровень тӀе ваьлла хуьлу иза. Маца ваьлла хуьлу иза? Дала тӀейиллина йолуш йолу фарз Ӏамал юьззина еш, суннат Ӏамал шена суннат ду аьлла мел девзина долуш долу хӀума, жимий доккху, сахьихь долу суннат дуй девзина долу хӀума дац, и ша дерриг дарехь къахьоьгуш ву-кх иза. Къахьоьгуш, къахьоьгуш, цхьа зама ма яьллинехь, тӀаккха цу уровне кхочу-кх иза. فمن ذلك الصلاة فرض الله منها على عباده خمس صلوات. АллахӀо шен лайшна пхи ламаз тӀедиллина ша боху. في اليوم والليلة, дийнахь, буьйсанна. خمسا في العمل, ахь еш йолчу Ӏамалца пхи ламаз ду уьш боху, действие пхи ламаз деш ю. و50 في الميزان, кханалечу къематдийнахь терзан тӀехь хӀора ламаз по 10, 10 ламаз санна, 50, 50 ламаз дина санна ялхар ю хьуна боху. Иза мичара хьаду хаьий шуна? Дуьххьара сийлахь волуш волчу АллахӀо вай пайхамар стигала хьала а ваьккхина тӀедиллина ма хаьа вайна цунна ламазаш. Вай умматан дуьххьара АллахӀо 50 ламаз дийнахь, буса дан тӀедиллина хилла аьлла ду. Сахьихь долчу хьадисехь. 50 ламаз, 50 ламаз, вежарий, вай дийнахь пхи ламаз ца далуш ду шуна. 50 ламаз дийнахь дан дезаш делахьара вай хьал муха хир дара? Стигала АллахӀо 50, 50 ламаз тӀе а диллина, юха охьавогӀуш Муса пайхамарна дуьхьал кхеташ, Муса пайхамарс, Ӏалайхиссалам, вай пайхамаре хоттуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я Мухьаммад, хӀун дили хьуна тӀе АллахӀо?» «50 ламаз тӀедилли сан умматан», олу вай пайхамар Муса пайхамаре, Ӏалайхимассалам. «Я Мухьаммад, хьан умматийн ницкъ кхочур бац хьуна 50 ламаз дийнахь, буса дан. Юханехьа АллахӀана тӀе хьала а гӀой, хьайн дай де алий, дехар де АллахӀе». Муса пайхамар волчуьра кхин охьа а ца воьдуш, оцу Муса пайхамар шена дина долуш долу хьехар хьа а оьций, Муса пайхамар шел хьалха дуьнен чохь хан яьккхина ма ву, цунна хаа ма хаьа, хӀун лелалур ду, хӀун лелалур дац уммате. Юханехьа хьала а воьдий: «Я АллахӀ, сан уммате далур дац иза, дай дахьара», аьлча, АллахӀо пхи ламаз дӀа а доккхий, 55 ламаз тӀе охьа а доккхий, юха а охьавогӀуш хуьлу иза. Юха а Муса пайхамарс хотту цуьнга: «Дай динай хьуна АллахӀо?» «Дай дина, пхиъ дӀадаьккхина шена». «ХӀан-хӀа, хьан уммате 55 ламаз, 45 ламаз дийнахь, буса далур дац хьуна. Дай де ала хьайна». И таким образом хьалавоьдуш, охьавоьдуш, хьалавоьдуш, охьавоьдуш, пхеа ламаз тӀе охьаваллалц. Пхи ламаз охьа а даьккхина ша охьавогӀуш, Муса пайхамарс юха а аьлла, вай хьал шена дика довзарх тера: «Я Мухьаммад, хьан уммате пхи ламаз далур дац хьуна, кхин а дай дой хьажахьа хьайна АллахӀо». ТӀаккха Мухьаммад, вай пайхамар, аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ВаллахӀи, 50 ламаз тӀера пхи ламаз тӀе кхаччалц охьадаьккхина волуш волчу АллахӀе кхин а охьадаккха ала эхь ма хета шена. И пхи ламаз ца деш волу стаг шен умматах ма вац аьлла дуй биъна-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха муха ду вай хьал, пхи ламаз дан дезаш хуьлий вай тӀаккха? Мел чӀогӀа коьрта ду и, дуй? И пхи ламаз деш воцуш волу стаг шен умматах вац боху пайхамар. Шега пайхамар далуш долу накъосталла вайна дина-кх, 50 тӀера пять тӀе, пхеанна тӀе охьадаьккхина-кх цо вайна. ТӀаккха кхидӀа дерг вай дичахьана, иза вай деш дацахь, тӀаккха пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен умматах дац аьлла вай. Делахь пайхамара я АллахӀа вай я и фарз дина ца Ӏаш, суннатехь совдовларна тӀехь сутур дина ду вай. من الصلوات تكميلا لهذه الفرائض, и фарз Ӏамал хьалаюза, вайца хьалхо ма-аллара. وزيادة في القربى إليه, АллахӀан вай оцу суннат Ӏамалца герга а хила. فمن هذه النوافل الرواتب التابعة للصلوات المفروضة. Дала фарз дина долуш долчу оцу фарза пхеа ламазций цхьаьна долуш долу раватиб ламазаш ду уьш. ركعتان قبل صلاة الفجر. Ӏуьйра ламазан хьалхара ши ракаӀат ду шуна. Оцу шина ракаӀат хьокъехь отдельно тема ю. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша некъ бен заманчохь, путник волу заманчохь фарз ламаза дац деш хилла, тӀетӀуш хилла. Суннат ламаша, оцу раватиба 12 ракаӀатах суннат ламашах Ӏуьйра ламазан хьалхара ши ракаӀат цкъа а дуьтуш хилла дац аьлла ду. Даже шен дахарехь цхьа Ӏуза малх хьалабала герга бахча, хӀинца и Ӏуьйра ламазан хьалхара суннат ламаз дича, и Ӏуьйра ламаз тӀаьхьа дисина кхоьруш, цкъа дуьххьара Ӏуьйра ламаз дина, юха Ӏуьйра ламазан хьалхара суннат ламаз дира аьлла ду цо. То есть ца дичий волуш ву-кх иза, нагахь санна и оццул лардан дезаш дац, оццул лардина ду цо иза. Ша путник волуш ца дитина цо, ша путник воцуш ца дитина цо аьлла деана ду Ӏуьйра ламазан хьалхара суннат ламаз. Цундела и суннат къаьстина лардан дезаш ду шуна, даже новкъа ваьлла воьдуш хьо валахь. Раватиб ламаш уьш 12 ракаӀат ду. Ӏуьйра ламазан хьалхара ши ракаӀат ду. Делкъа ламазан хьалхара диъ ракаӀат ду, шиш ракаӀат деш ши ламаз. Малхбуза ламазан раватиб ламаз дац, цунна хьокъехь отдельно деана диъ ракаӀат кхин ламаз ду. МаьркӀажа ламазний, пхьуьйра ламазний тӀаьхьара шиш ракаӀат ду. И 12 ракаӀат дина волуш волчу стагана Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаманин чохь гӀишло хир ма ю аьлла, йина чӀагӀо ю. Фарз ламаз доцург и 12 ракаӀат суннат лардинчунна, ялсаманин чохь и 12 ракаӀат цо лардар бахьана долуш гӀишло хир ма ю аьлла, къаьстина хьадис ду. Делкъа ламазан тӀаьхьара ши ракаӀат, хьалхара диъ ракаӀат, Ӏуьйра ламазан хьалхара ши ракаӀат, маьркӀажий, пхьуьйрий тӀаьхьара шиш ракаӀат. 12 ракаӀат хуьлу-кх уьш иштта. Нисбо. ومنها صلاة الليل التي امتدح الله في كتابه القائمين بها. Иштта и раватибаш дӀадоьлчул тӀаьхьа буьйсанна деш долу ламазаш а хаза нехан санна деза ду. Ӏуьйкъина хьала а гӀаьттина, Ӏуьйра ламаз хан герга яхана заманчохь, Ӏуьйра ламаз хан хила сахьт, цхьа сахьт, ах сахьт, буьйса мел еха ю хьаьжжина ду иза. Хьала а гӀаьттина, ахьа дина долуш долу и къиямул-лайл. Нагахь санна хьо дӀа а вижина, пхьуьйра ламаз, витр дина хьо дӀавижина, юха Ӏуьйкъина хьалагӀаьттина валахь, оцу ахь деш долу суннат ламашаха тахӀаджуд ламаз олу, то есть наб йохийна хьала а гӀаьттина къахьоьгуш деш тахӀаджуд ламаз ду иза. Амма пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа дӀа ца вижина-кх хьо, наб ца кхетта хьуна я дӀа ца вижина-кх хьо, иза ламаз ду, цунна цӀе хийцалуш ю, къиямул-лайл, буьйса денъяр ламаз. Иштта шиш ракаӀат деш деш ду иза, ши ракаӀат деш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏайшата дийцина долуш долчу хьадисехь 11 ракаӀат деш хилла аьлла ду буьйсанна деш долу ламаш. Ибн Ӏаббас дийцина долуш долчу хьадисехь 13 ракаӀат деш хилла аьлла ду. Цундела вай деш долу витрш а ду я 11 ракаӀат, я 13 ракаӀат дича дика. أفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل, аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, фарз ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар гӀолехь дикий иза буьйсанна гӀаьттина деш долу ламаш ду аьлла, имам Муслимс дийцина долуш долчу хьадисехь. Кхечу хьадисехь боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: أيها الناس, хӀай нах, أفشوا السلام, шайна юкъахь салам даржадойла аша. وأطعموا الطعام, яам йоцучун яам лойла аша, яам яа йойла аша. وصلوا الأرحام, гергарлонаш хӀиттадойла аша. وصلوا بالليل والناس نيام, буьйсанна нах бийшина болу заман чохь хьалагӀуьттуш ламазаш дойла аша. Аша и хӀума дахь, боху, تدخلوا الجنة بسلام, маршонца атта а доьлхуш ялсамани чу гӀур ду шу. ХӀара хьадис цхьа жима хӀокхахь саца лаьа вайн. أفشوا السلام аьлла-кх цигахь пайхамар. Салам даржадойла аша. Салам далар иза бусулба нехан приветствие ю-кх иза, вайн массарна а хууш. Цунна шен правилаш ю. Отдельно шен жайна долуш правилаш ю оцу, именно оцу салам далар хьокъехь. ХӀинца хьахо лаьаш дерг хӀун ду вайн? Оцу саламций забарш ян а ца мега шуна. Оцу саламций муьлххачу кепара забарш ян ца мега шуна. Суннатехь деанчу кепара ца леладеш, шена луучу кепара леладеш, ах-ух леладеш, я цунна хьурмат ца деш. Масалан, хьоьга цхьамма «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла салам деллехьа, хьуна тӀехь ду, не суннат, а тӀехь ду и салам хьаэцар. Салам цхьана бусулба стаго вукху бусулба стаге далар ваджиб дац, амма далар суннат ду, дика ду иза, мела бу хьуна. Амма хьоьга цхьамма деллай и салам, и хьа ца эца бакъо яц хьан и бусулба стаг валахь. «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла хьоьга цхьамма салам деллехь, «Ва Ӏалайкум ассалам», уггар лахара барам бу ахь хьаэца дезаш. Сов волий хьо, мела бу хьуна. «Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллах» олий ахь, ткъа мела бу хьуна. «Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракату» аьлла ахь дуьззина хьаэцахь, 30 мела бу хьуна. Амма хьоьга цхьамма «Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллах» алахь, я «Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатуху» алахь, «Ва Ӏалайкум ассалам» аьлла саца йиш яц. Ахь цунна хьакъ дӀаделла дац. Цунна дуьззина, я цо аьллачу барамехь, я цул сов вала везаш ву хьо. Цхьамма дуьззина салам деллай хьоьга, дуьззина хьаэцар тӀехь ду хьуна. Юха. Салам хьайна делла долуш долу, Къуръан чохь аят ду, хьайга делла долуш долу салам хьаоьцийла ахь, я сов волийла хьо аьлла-кх цигахь. Хьаоьцийла ахь, я сов волийла хьо аьлла. Нагахь санна хьоьга хьаделла барам бац, цунна эша ца эшийчахьана ахь. Хьоьга нагахь санна «Ассаламу Ӏалайкум» аьллахь, «Ва Ӏалайкум ассалам» как минимум олахь, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи» аьллахь, «Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллах» или «Ва рахматуллахи ва баракатуху» сов доккху. Дуьззина деллай, дуьззина дӀало-кх ахь цуьнга салам. Ду хьуна. «وأطعموا الطعام وصلوا الأرحام». Гергарлонаш хӀиттадойла аша. Гергарлонаш хӀиттадойла бохург хьайца гергарло хьалелош волчуьнца гергарло дӀалеладар дац боху Ӏелимнаха. Гергарло хӀиттадар иза, хьайца гергарло ца лелош волу хьайн гергара стаг, оцу гергара хила леладар тӀеэзавар дуй ахь? И лаьаш вац, но хьо всё равно гӀерташ ву-кх цуьнца и гергарло хӀотта. И гергарлонаш хӀиттар оцу кепара ду боху Ӏелимнаха. «وصلوا بالليل والناس نيام», нах бийшина болу заман чохь хьалагӀуьттуш ламазаш дойла аша. ТӀаккха маьрша долуш ялсамане гӀур ду шу. Нах бийшина а болуш, набарх а ваьлла, хьалагӀаьттина ламаз дан хала ма дай иза. И хало ловш ахь и деш долу дела ду хьуна иза, оццул деза лоруш иза. «ومن صلاة الليل الوتر». Витр ламаз дуй вай деш долу хӀинца, вай тарахь динчул тӀаьхьа витр ламазаш доккху вай. Иза буьйсанна деш долу суннатех ду. Ӏуьйра ламазан хьалхара ши ракаӀат суннат, раватиб долуш долу ши ракаӀат суннат пайхамар дуьтуш ца хиларх тера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша новкъа ваьлла воьду заман чохь витр ламаз пайхамар дуьтуш хилла дац аьлла ду. Витр ламаз, Ӏуьйра ламазан хьалхара суннат, и шиъ лардеш хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «أقله ركعة», уггар кӀезиг барам витр, иза цхьа ракаӀат ду. Витр бохучун маьӀна иза нечётный бохург ду. Нечётный муха хуьлуш ду? ЦхьаӀ, кхоъ, пхиъ, ворхӀ нечётный ду уьш. Уггар лахара витр ламаз барам цхьа ракаӀат ду боху. «وأكثره 11 ركعة», уггар дукха витр ламазийн барам 11 ракаӀат бу боху. «فيوتر بركعة منفردة لقول النبي», цхьа ракаӀат даа йиш ю иза пайхамар аьлла дош долу дела, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من أحب أن يوتر بواحدة فليفعل». Цхьа ракаӀат витр ламаз дан лаьачо цхьа ракаӀат дан яа Ӏад Ӏайла и шен лаахь аьлла пайхамар. То есть уггар лахара барам ракаӀат дуй билгалдаьккхина-кх вайна хӀокху хьадисехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ويوتر بثلاث, кхо ракаӀат витр дан йиш йолуш ду. لقول النبي صلى الله عليه وسلم, кхечу хьадисехь пайхамар аьлла дела: من أحب أن يوتر بثلاث فليفعل. Кхо ракаӀат витр дан лаьачо кхо ракаӀат дойла аьлла. То есть, цхьа ракаӀат уггар лахара барам бу, кхо ракаӀат дан йиш йолуш ду, فإن أحب سردها بسلام واحد, кхо ракаӀат кхо бисмал деш, тӀаьххьара эттахьаг доьшуш дерзадан лаьий, иштта дан а йиш ю цунна иза боху. Шена лаахь ши бисмал, эттахьаг деш, салам делла, хьала а гӀаьттина, цхьа бисмал, эттахьаг деша а йиш ю цунна. Дуккха варианташ ю цунна. И витр ламазаш 11 ракаӀат тӀе кхаччалц дан йиш йолуш ду. Кхо ракаӀат дина, цхьа эттахьаг деш салам дала йиш ю, пхи ракаӀат дина, цхьа эттахьаг деш салам дала йиш ю, уьш декъа а доькъуш, шиш ракаӀат дина, цхьа ракаӀатца дерзадан йиш ю, то есть цигахь разный варианташ ю. Разный варианташ ю. ВорхӀ тӀе кхаччалц, исс тӀе кхаччалц ракаӀаташ подряд цхьа эттахьаг бен ца доьшуш, бархӀ Фатихьат дешшул тӀаьхьа эттахьаг доьший, салам лой, хьала а гӀоттий, цхьа ракаӀат тӀедан йиш ю. Разный варианташ ю цигахь. Витр бохуш долу хӀумангахь, суннаташкахь, хӀоранна шен-шен далил ду. Цул тӀаьхьа وصلاة الليل في رمضان لها فضيلة ومزية على غيرها، لقول النبي صلى الله عليه وسلم, буьйсанна деш долуш долу и ламазаш мархий баттахь, хӀинца вай деш долуш ду уьш таравихьаш. Царна, церан хаза нехан санна йоккха меттиг ю, дозалла ду. Пайхамар боху, صلى الله عليه وسلم: من قام رمضان, мархий баттахь буьйсанаш ламаз даьнниниг мила валахь, إيمانا واحتسابا, АллахӀах теша а тешаш, ял хиларе дог а дохуш, غفر له ما تقدم من ذنبه, цул хьалха цо дина долуш долу къиношна гечдийр ма ду цунна. إيمانا бохуш дерг, أي إيمانا بالله, АллахӀах тешаш, وبما أعده من الثواب للقائمين, и ламазаш динчарна Дала кечйина йолуш йолчу йолах теша а тешаш, ومعنى قوله احتسابا бохучунна, طلبا لثواب الله, АллахӀигара ял хилар лохуш и Ӏибадат дарца, لم يحمله على ذلك رياء ولا سمعة ولا طلب مال ولا جاه. И таравихь ламазаш дан маьждиге воьдуш вац иза, нахана показуха яйта, хьажа хьанех-м хӀора буьйсанна оцу терхьаш лелаш, ма дика кӀант ву иза, ма дика Делан лай ву иза алийта, шен показухана нахе хӀума алийта воьдуш вац иза, я ша цунах ша шена воккхавеш, хьажахь, ма чӀогӀа къонах ву со, хьажахь со, хӀора ламазе воьду-кх со боху, ша шена цунах воккхавеш вац иза, я шена цига вахча дуьненан цхьа пайда хир бара аьлла, я цхьа дарж хир дара аьлла лелош дац цо иза. ЦӀена Делан дуьхьа, АллахӀегара ял хир яцара те шена бохуш деш ду цо иза. وعلى هذا فالتراويح من قيام رمضان. Цу тӀе а доьгӀна, вай деш долуш долу таравихьаш, уьш буьйса денъярх ду мархий баттахь. فينبغي الحرص عليها. ТӀаккха цундела сутара хила а деза вай цу тӀехь. والاعتناء بها. Терго ян а еза вай цуьнца. واحتساب الأجر والثواب من الله عليها. Вай иштта дича АллахӀигара ял, мела хиларе са а туьйсуш. وما هي إلا ليال معدودة. Цхьа кӀеззиг буьйсанаш бен ма яц уьш. Вай дӀасахьаьвзина а довлий, дӀайоьр йолуш. Хьекъале волуш волчу бусулба адамо яхийта йиш йолуш Ӏамал, ял ма яц иза, шега ялуш йолуш. وإنما سميت تراويح لأن الناس كانوا يطيلونها جدا. Таравихь хӀунда аьлла хаьий шуна царах? Вай санна тархьаш дац. Уьш ша цхьана сахьтехь дина бовлуш ца хилла уьш. Вай я тархь ламазаш 1 сахьт, 1 сахьт 10 минот, кхин ца Ӏа вай. А цу заман чохь тархь ламазаш сахьабаш цара инзаре деха деш хилла. كلما صلوا أربع ركعات استراحوا قليلا. Оццул деха деш хилла цара, диъ ракаӀат дича са ца даьӀаш кхин дӀа дан ца луш. Диъ ракаӀат тархь ламазаш дой, охьа а ховший, жима са а доӀий, кӀадбелла болуш лаьттина. Цул тӀаьхьа кхин дӀадеш и ламазаш. Бисмилла. وكان النبي صلى الله عليه وسلم أول من سن الجماعة في صلاة التراويح في المسجد. Маьждиг чохь терахь ламазаш дар суннат долийнарг уггар хьалха пайхамар ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ثم تركها خوفا من أن تفرض على أمته. Ша кхидӀа а иша хӀора буьйсанна жамаӀатца дахь шен умматан фарз хила тӀедожийна кхоьруш, массех буьйсанна даа дина сецна и кхидӀа цара ца деш. واختلف السلف الصالح في عدد الركعات في صلاة التراويح. Ӏелимнеха, хьалха дӀабахана хилла болуш болчу Ӏелимнеха разногласие ю и таравихь ламазша мел ракаӀат дича дика ду, гӀолехь ду. والوتر معها, цул тӀаьхьа витр деш цуьнца. فقيل 41 ركعة, 41 ракаӀат аьлла меттиг ю. 41 ракаӀа. Вай бархӀ ракаӀат дичи, дукха хеташ хуьлу, жима дах ма делла. 41 ракаӀат, вай лой аша? وقيل 39, 39 ракаӀат, 39 ракаӀат аьлла а ду. وقيل 29, 29 ракаӀат аьлла а ду, иштта жим-жим охьабохуш бу уьш. وقيل 23, 23 ракаӀат аьлла а ду. وقيل 19, 19 ракаӀат аьлла а ду. وقيل 13, 13 ракаӀат аьлла деана а ду. وقيل 11 ركعة, 11 ракаӀат аьлла деана а ду. И 11 ракаӀат, 13 ракаӀат витрций цхьаьна ду шуна. وقيل غير ذلك, и доцург аьлла. وأرجح هذه الأقوال, делахь оцу суннатан мелла герга долуш долу, толийна долуш долу дош оцу ракаӀаташах муьлхарг ду гӀолехь дерг аьлча, أنها 11 ركعة أو 13 ركعة. Я 11, я 13 ракаӀат иза толийна ду, иза гӀолехь ду. لما في الصحيحين, сахьихь долуш долчу хьадисехь деана долу дела, عن عائشة رضي الله عنها, Ӏайшатаса, أنها سئلت, цуьнга хаьттира, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: كيف كانت صلاة النبي, пайхамар ламаш муха дора, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, في رمضان, мархий баттахь? ЖамаӀатца деш волчу заман чохь чохь деш ма хиллай цо иша, и чохь волчу заман чохь цо муха дора, Ӏайшатега хоттуш хилла, хӀунда аьлча Ӏайша оцу пайхамар суннатехь чӀогӀа сутара хилла иза Ӏамадарехь. Дукха долу хьадисаш оцу Ӏайшатегахула даьржина ду зударшах. فقالت, Ӏайшас элира: ما كان يزيد في رمضان, мархий баттахь пайхамара и буьйсанна деш долу ламаш сов ца дахара, ولا غيره, я мархий бутт боцучу кхечу буьйсанашкахь ца даккхара, على 11 ركعة, 11 ракаӀатал сов. То есть, шен чохь дечу заман чохь пайхамара 11 ракаӀат деш хилла, шен хӀусам чохь дечу заман чохь буьйсанна деш долу ламаш 11 ракаӀат деш хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال, Ибн Ӏаббасан дойуш долу пайхамар дина суннат, мархий баттахь я и доцуш кхидолу буьйсанна дина Ӏибадат, и чохь диниг дац, арахь диниг ду. Ӏайшана цо чохь дина Ӏибадат хаьа 11 ракаӀат динай, Ибн Ӏаббасан цо чохь доцуш арахь дечу заман чохь мел дина хаьа гӀолехь. ТӀаккха Ибн Ӏаббас боху: كان صلاة النبي, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 13, 13 ракаӀат дора, 13 ركعة, يعني من الليل, буьйсанна деш долу ламаш. Цундела и шиъ а муьлхха хьаэца йиш ю царах. Шиъ а достоверно ду. ХӀунда ду? Ӏайшина шен чохь мел дина хаьа, Ибн Ӏаббасан чохь воцуш арахь дечу хенахь мел дина хаьа. Иштта а вуьшта лело йиш ю иза. عن السائب بن يزيد رضي الله عنه قال: أمر عمر بن الخطاب رضي الله عنه أبي بن كعب وتميم الداري أن يقوما للناس ب11 ركعة. Ӏумар волу заман чохь Ӏумарас шен заман чохь 11 ракаӀат дойтуш хилла аьлла ду. Оцу шина сахьабига омар дина, шаьш шиъ хьалхаваьлла дойтучу хенахь шиммо 11 ракаӀат, 11 ракаӀат дойтийла аша аьлла цо. Иштта и 11 ракаӀат суннатан герга ду аьлла сецна ду, цундела деш ду вай уьш 11 ракаӀат. Витаршций цхьаьна. ولا ينبغي للرجل أن يتخلف عن صلاة التراويح, тархь ламазах цхьа а бахьана доцуш, уьш ца деш Ӏар мархий баттахь там болуш дац бусулба адаман. لينال ثوابها وأجرها, и ял а, и мел а шена хилийта. ولا ينصرف حتى ينتهي الإمام منها, имам а кхоччуш ша долу ламаш дина валлалц, цхьа часть ламаш дина дӀа а гӀур вац иза боху. ومن الوتر, витрсий цхьаьна, ليحصل له أجر قيام الليل كله. Ша йолу буьйса денйина санна цунна ял хилийта. ХӀунда пайхамар хьадис долу дела, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Имаман тӀаьхьахӀоьттина буьйса денйиниг мила валахь, то есть буьйса, оцу буьйсанна оцу имаман тӀаьхьа а хӀоьттина, цо деччул, цо тӀаьххьара салам делла, дӀадерзадаллалц ламаш ламаз динчунна, са хиллалц ламаш дина санна ял ю аьлла ду. И шена ял хилийта, цундела имама кхоччуш ламаз дина валлалц цунна тӀаьхьахӀоьттина ламаз дойла цо. Иза боршашна хьал даршна хьажалаш, хӀинца зударшна хьокъехь. ويجوز للنساء حضور التراويح في المساجد. Зударшна маьждигехь тарахь ламаш дан мегаш ду боху. لأن هذا من عمل السلف الصالح, вай хьалха дӀабахана хилла болуш болчу, нийсонна тӀехь хилла болуш болчу нехан Ӏамал хилла иза, иштта, رضي الله عنهم, сахьабаш бу буьйцуш берш. لكن يجب أن تأتي مستترة, дӀахьулъелла йолуш ян еза иза, оьзда хьиджаб тӀехь йолуш ян еза иза ламазе йогӀуш. متحجبة غير متبرجة, шен дегӀан меженаш гуш а йоцуш цига йогӀучу заманчохь. لا متطيبة, Ӏатар тоьхна, хаза хьожа йогӀу хӀума тоьхна хила езаш яц иза. ولا رافعة صوتها, я мохь бетташ лела езаш яц иза маьждиге еача ша. Къайлаха тап аьлла шен Ӏибадат дан йогӀуш хила езаш ю иза. ولا مبدية زينة. Я шен хазалла дӀагойтуш хила езаш яц иза. Къуръан чохь Дала боху: ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. Шайн хазалла дӀагойтуш ма хуьлийла цара, шайн маьхьрамаш боцучарна, цунах гуш ерг йоцург. Гуш ерг йоцург аьллачунна Ӏелим нах массех маьӀна даьккхина. Нагахь санна зудчунна, хӀинца пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏийд ламазе цхьаьна гӀо аьлла-кх сахьабияташка. Ӏийд ламазе баха беза иза зударий аьлча, цига баха беза аьлла-кх цо. Ткъа цхьана зудчо хаьттина пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьттонаш вай санна, аьттонаш болуш ма ца хилла, и чӀогӀа гӀийла Ӏаш хилла, тӀедуха долуш, доцуш хилла церан хьал. Цхьана сахьабичо, зудчо хаьттина пайхамаре: «Я РасулаллахӀ, тхох цхьанна тӀейогӀу джулбаб ца хила ма тарло, тӀаккха хӀун дан деза?» аьлла. Йолчуьнгара яккхий гӀо аьлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьиджаб шиъ ерг юй, цуьнга еха а ехий, хьайн цига яхана ялла цуьнгара яккхий, цо лой яхийтийла и цига. والسنة للنساء أن يتأخرن عن الرجال. Стегаршалла тӀаьхьа йисина, тӀаьхьа бисина, тӀаьхьа бахкар оцу маьждиг чу суннат ду. ويبتعدن عنهم, оцу стегаршах гена хуьлуш маьждиг чохь. То есть стегарий моху, царна уллехь тӀелеттина тӀехьа лаьтташ сразу хуьлуш бац зударий. Зударий ши-кхо могӀа тӀехьа хила безаш бу, стегаршалла и маьждиг чохь меттиг балахь иштта тӀехьа хӀитта. ويبدأن بالصف المؤخر. Церан уггара болуш болу могӀа иза уггар тӀаьхьара могӀанаш хир бу цернаш. بالمؤخر عكس الرجال, стегаршка нисса наоборот, стегарнаш уггар хьалхарнаш бу, уьш бузуш хуьлу, зударш тӀехьара могӀарш буза безаш бу. لقول النبي, пайхамар хьадис долу дела, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: خير صفوف الرجال, стегарший ламазехь уггар дика могӀарш, уьш أولها, хьалхарнаш бу боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وشرها آخرها, гӀонаш уьш тӀехьа берш бу боху. То есть гӀонаш боху, уьш дика гӀо иштта къастийна дац, алсам мела безахь, мелла хьалха вала боху ду-кх, мелла хьалха маьждиге волий, хьалхара могӀарий дӀалаца хьажа боху ду-кх иза. وخير صفوف النساء, зударший уггар гӀолехь лоруш болу могӀарш, уьш آخرها, уггар тӀехьа берш бу боху. وشرها أولها, стегаршна герга мел хуьлу гӀо долуш. Хьалха мел хуьлу гӀо долуш ду церан боху. ينصرفن من المسجد فور تسليم الإمام, имамо салам ма деллинехь хьала а гӀиттина тӀехьа лаьтташ болу зударий неӀаро арабовла беза боху сразу. Оцу салам деллачул тӀаьхьа вай тасбихь доккхуш маьждиг чохь совца, уьш совца безаш бац боху. Имамо: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллах, ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллах», ма аьлла, салам делла хьала а гӀиттина сразу маьждиг чуьра арабовла дӀабаха безаш бу уьш боху. Фитан царах ца хилийта. Стегарий салам делча, юха ца боьрша, шен хойшина Ӏаччохь тасбихь ма дой, царна уьш чохь бу бац ца хууш, шайн арабовла дӀабоьлху уьш. Фитан ца хилийта цунах тӀаккха. ولا يتأخرن إلا لعذر, цхьа бахьана дацахь, маьждиг чохь совцур бац уьш шаьш, ламаз дӀадерзийначул тӀаьхьа. Умму Салама олуш йолчу сахьабичо дийцина долуш долу хьадисан тӀе а тевжина, قالت, цо элира: كان النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элча вара, إذا سلم, цо салам делча, قام النساء حين يقضي تسليمه, цо салам ма-деллинехь, салам лой, сахьабияташ хьала а гӀуьттий чуьра арабовлура боху. وهو يمكث في مقامه يسيرا. Пайхамар салам деллачул тӀаьхьа юха ца воьрзуш, массехь секунде Ӏаш хилла. Салам лой, сразу хьавоьрзуш ца хилла пайхамар. Салам лой, цхьа массехь секунде Ӏа а Ӏай, тӀаккха хьавоьрзуш хилла. И пайхамар хьавирзуш, и секундаш яьлла, и зударий уже арабевлла карош хилла чуьра, маьждиг чуьра. Оццула шаьш стегаршна гойтуш ца хилла цара цу заманчохь. Шайх фитна хиларна кхоьруш. قبل أن يقوم, шен меттара хьала а гӀаьттина хьаваьрзий арабовлура уьш боху. قالت: نرى والله أعلم. ТӀаккха цо боху, дика хууш верг АллахӀ ву, но шена цунах гуш дерг цара и дар бахьана, أن ذلك كان لكي ينصرف النساء قبل أن يدركهن الرجال, стегаршна уьш буй хаале, чуьра ара а бевлла уьш дӀабахийта. Шайх фитна ца хилийта вай ма-аллара. Цундела зударш маьждигехь ламаз дан мегий? Мега. Зудчун ламаз дан маьждиге яха лаахь, цӀийнан де бакъо юй? ХӀан-хӀа, хьо дуьне доьхчий гӀур ма яц хьо цига аьлла. И ца яхийта бакъо юй? Яц, нагахь санна зударший шайн отдельно ламаз деш чоь ялахь оцу маьждиг чохь. Я цхьа угол ялахь. Стегаршна фитна хир доцуш чу а яхалуш, стегаршна фитна ца хуьлуш чуьра ара а яьлла, цӀа а ялур йолуш и юй? لا تمنعوا إماء الله مساجد الله, аьлла пайхамар хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан лайш, Делан лайш и зударий, Делан цӀеношах буха ма тохийла аша. Вай ма-аллара, баьхкамашций, царах фитна хир долуш дацахь, я царна фитна хир долуш дацахь, цига бахарехь, уьш бахийта мегаш ду, бахуьйтуш бу уьш цига ламаз дан. Къаьсттина Ӏийд ламазе. АллахӀо Ша реза волчу хӀуманна тӀехь тавфикъ лойла вайн. АллахӀа Ша реза воцучу хӀуманах гена догӀийла вай, лара дойла вай. АллахӀа кху мархий баттахь Ша реза волчу Ӏамалан тӀехь тавфикъ, аьтто боккхийла вай. АллахӀа къобал дойла вай хӀара марханаш, вай еш йолу Ӏибадаташ. Сийлахь волуш волчу АллахӀо хӀокху мархий баттахь жоьжахатех хьалхадаьхна аьлла йолчу тобанах дойла вай дерриге. Вай, вай дайш, вай наной, йижарий, вежарий, вай хӀусамнаной, вай бераш, вай дезаш, вайна безаш. والحمد لله رب العالمين.